Yn de reedrydwrâld is de namme Zandstra in begryp. Hast eltsenien dy't wolris op redens stien hat, hat wolris in Zandstra oan de fuotten hân. Cor Faber fan Aldskoat hat yn it ferline by Zandstra wurke en wie letter, doe't hy in sportsaak hie op It Hearrenfean, ôfnimmer fan de redens. Hy wit noch goed hoe't it bedriuw yn de jierren 80 ferhuze fan Snits nei De Jouwer. Hy krige gjin tastimming om yn Snits in grutskalige saak del te setten. En toen, nou, letter hie Snits dêr enorm spyt fan, mar toen hat er dus dy grutte saak op 'e Jouwer delsetten. Zandstra hat in soad betsjutten foar de reedrydsport, seit Faber. Hy is ûnder andere de ûntwikkelaar fan de Combinoor, sa't wy him kenne dus mei de plastic skoen. En dy is de lêste jierren natuerlik enorm ferbettere mei sachtere skuon derop. Dus de hege skoen mei in sachte binnenskoen. En natuerlik de Easy Glider, dat wie it plastic houtsje, sa't wy eigentlik sizze. Neffens Faber wie Zandstra in eigensinnich man, dy't altyd klear stie foar de minsken dy't him goed koene. Hy joech neat om show en materieel gewin. Syn wurk wie syn libben. Zandstra rjochte him net op de topsport. Hiene sy ek net de know-how en ek net de nocht dan. Hè? Je moatte der ek nocht aan hawwe om al dy toppers. Mar tusken de modale riders, sis mar, dêr binne sy enorm sterk yn. Wouter Zandstra is ferline wike yn besletten kring op it hôf brocht. Hy waard 75 jier.